进球。Thank you.
Código de Barra. Thank you.
Vai se encarar um pouco. Gente.
All fair and proper? Thank you. All
Cap sau stemă? Stemă. Unde le-a pune? De fapt, noi doar. Thank you.
Thank you.
No. No.
Presente.
Thank you.
Yeah.
20 dori. Doğru düşüş yaptım.
28. Thank you.
Offer by one shot there.
Já estou em capa do. Thank you.
Oppo. Thank you.
33. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Deixa os calma. Dedo dele. Como é que eu vou ensinar isso aqui hoje? Thank you.
Thank you.
Thank you.